Want to speak Spanish like a native, fast? I'm sharing 75 one-word phrases to sound fluent instantly. No long sentences, no complicated grammar, just simple, powerful words. Let's begin. Empecemos. Call me. Llámame. Llámame. Excuse me. Disculpe. Disculpe. Help me. Ayúdame. Ayúdame. Shut up. Cállate. Cállate. Take it. Tómalo. Tómalo. Good luck. Suerte. Suerte. Nice to meet you. Encantado. Encantado. Wait for me. Espérame. Espérame. Follow me. Sígueme. Sígueme. Come back. Vuelve. Vuelve. Get down. Baja. Baja. Let's see. Veamos. Veamos. Sit down. Siéntate. Siéntate. Leave it. Déjalo. Déjalo. Get ready. Prepárate. Prepárate. Text me. Escríbeme. Escríbeme. Buy it. Comprarlo. Comprarlo. Think about it. Piénsalo. Piénsalo. Give it to me. Dámelo. Dámelo. Go ahead. Adelante. Adelante. Guess what? Adivina. Adivina. Thank you. Gracias. Gracias. Get off. Bájate. Bájate. Get in. Súbete. Súbete. Take care. Cuídate. Cuídate. Cheer up. Anímate. Anímate. Let's go. Vámonos. Vámonos. Let's do it. Hagámoslo. Hagámoslo. Explain it to me. Explícamelo. Explícamelo. Wake up. Despiértate. Despiértate. Get up. Levántate. Levántate. Give it a try. Pruébalo. Pruébalo. Play it. Juégalo. Juégalo. Go away. Vete. Vete.
Look at me. Mírame. Mírame. Just say it. Dilo. Dilo. Just tell him. Dile. Dile. Did you have breakfast? Desayunaste. Desayunaste. Tell me. Dime. Dime. Hold on. Aguanta. Aguanta. Open up. Ábrete. Ábrete. Forget it. Olvídalo. Olvídalo. Forgive me. Perdonarme. Perdonarme. Kiss me. Bésame. Bésame. Hug me. Abrázame. Abrázame. Listen to it. Escucharlo. Escucharlo. Write it down. Anotarlo. Anotarlo. Send it. Envíalo. Envíalo. Repeat it. Repetirlo. Repetirlo. Get dressed. Vestirte. Vestirte. Find it. Encuéntralo. Encuéntralo. Get better. Mejórate. Mejórate. Lend it to me. Préstamelo. Préstamelo. Turn it up. Súbelo. Súbelo. Turn it off. Apágalo. Apágalo. Remember me. Recuérdame. Recuérdame. Carry it. Llévalo. Llévalo. Hurry up. Apúrate. Apúrate. Eat it. Cómetelo. Cómetelo. Teach me. Enséñame. Enséñame. Get lost. Piérdete. Piérdete. Show me. Muéstrame. Muéstrame. Say goodbye. Despídete. Despídete. Move. Muévete. Muévete. It hurts. Duele. Duele. Get in. Entra. Entra. Relax. Relájate. Relájate. Do you understand? ¿Entiendes? ¿Entiendes? I understand. Entiendo. Entiendo. Bring me. Tráeme.
Tráeme. Undress. Desnúdate. Desnúdate. Follow him. Síguele. Síguele. Sing to me. Cántame. Cántame. Talk to me. Háblame. Háblame. Of course. Claro. Claro.